Ifosikhöri bakha mbawai danö no mae. Kara. Ifa'oli bakha da'ö kara. Ya. Me moa wa ifa'oli. Itapuisi. Öila khönia dapu ho. Wawayasö. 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 Cerita keberadaan batu ini seperti yang akan diceritakan di sini. Mara rono ka Amaedola. Lö. Amaedola Sikhöri Lafau. Lau. Ya'ia hö, so samösa namada andre. Me böröta ha. Lau we. Töinia Lafau. Ha. I'otarai gowasa. Mangawuli ba nomo. Dörere ke dödönia. Lau. Tema itörö itou idanö karamö. Ibato ia. Lah. Ilau cuma da'ö ia ba dete kara. Aduh, manö. Tema göi tou dania ba dete kara te seda'ö ia so namö-namö ba katro. Ina. Ya'ia hö. Lau. Ibalo-baloi kaca-kaca wa'alöpöböinia, börö itohugö cui wofanö. Ihalö nafonia. Lau we. Biji nafonia. Ihalö no nekhenia wa'aine ibu'a khönia fino. Lö na ibu'a, awai ibu'a khönia fino no ma. Ya lö mo'aefa ba dangania nono nekhenia. No ma mo'aefa tou ba namö-namö no ma de ba dete kara si dadao ya'ia. Ya. Kao khönia wa'udinö dania. Lau. Ya, hawai börö wa'afatö dönia omasi e ono nekhenia de. Börö ono nekhenia de. Ono nekhenia, ohe namö ya, ohe namö ya ba domo. Sama kalau kopa. Börö mobiso khönia. Mobiso khönia. Lau. Tanya mana ono nekhe töla caka. Nyo masi-masi öni. Oh. Ilau cahori dölani. Ma'ökhö si ma'ökhö ine ia wangalui ba. Ba sara wongi ia, lö isöndra. Hana mo ba. Ya, ya föli e göi ia marase, ya ifulian ba nomo. Lau. Tema ihalö pulu no. Börö wa'afökhö khönia nono nekhenia no mate. Ifuli zui ia ba naha nono nekhenia no mate satoro. Hei na. Me möi fuli ia, ihalö bulu nohi no mate, bulu nohi safusi. Isewe bakha mbawai danö no mate. Isewe, hadia isewe? Isewe bakha mbawai danö te, ifa'oli bakha ndro. Bulu nohi no mate safusi khöni. Oh, nisewe la. Lasewe ka ndro. Me moa wa isewe bakha bulu nohi no mate. Lau. Ilau mo'ere. Ha. I'o'ere. Hadia ena'ö tola isöndra nono nekhenia no mate. Ilau mo'ere ibözi, wotahi. Möi ira. Hana, öwa'ö ba. Lau. Lö tesöndra. Lau. Ia te abu dödö Lafau no mate andre. Cuada Lafau. Cuada Lafau. Börö lö isöndra. Afökhö khönia. Andrö dania wa soa tohare ia. Ifosikhöri bakha mbawai danö no mate. Kara. Ifa'oli bakha da'ö kara. Ya. Me moa wa ifa'oli. Itapuisi. Öila khönia dapu ho. Wawayasö. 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 Itapui bakha gotalua kara no mate. Hadia fakhe? Fakhe wawayasö ba. Me moa wa itapuisi. Ielifi bakha danö no mate. Andrö wa ofeta ma'ökhö. Na lateu manö kara andre. Lau teu fabölö-bölö. Makhö ianö. Si manö göi na latörö sondröni bawi. Ha, ha. Börö me ya'ia andre ma'e cuada andre Lafau. Si otarai ba gowasa. Andrö na ofeta ma'ökhö, ha latörö bakha idanö andre si möi elifi cuada Lafau. Ha, ha. Sondröni bawi, ilau göi teu fabölö-bölö. So ama. Andrö ofeta ma'ökhö kara andre lafotöi ia kara Sikhöri Lafau.